السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. فوالا دونك في هذا الفيديو نديرو لا ديرنيير بارتي ديال لاناليز طومبوريل. شفت لينا الوقت بزاف مي سي بون. في هاد البارتي نديرو ريزومي ديال داكشي اللي درناه قبل، نشرحو شنو ما يسمى بالإيدونتيفيكاسيون. tu vous rappelez qu'il y a 3 systèmes. C'est 1, 2, 3, 4, 5 systèmes. Voilà. Premier ordre, عادي, normal. La décomposition critique. K0, 1 sur P, moins taux sur 1 plus taux P. Voilà. La fonction critique, 1 moins exponentielle moins T sur taux. Voilà, K0. K0, voilà. La trace تكون على هذا الشكل moins هكا طن فوالا. هنا كيكون واحد البونط نون نوي دوا باش تميز هذا. لا دوزيام premier ordre généralisé c'est K0. bon décomposition تاعو كنديرو دلتا c'est K0 نعمل 1 sur P moins on a delta, on a 1 plus delta taux P. Voilà. Taux de plus taux. La formule bon, la formule c'est compliqué. le trace تكون على هذا الشكل. هنا لا ديفيرونس اونطر هذا وهذا كيبدا مثلا من هنا وكيمشي هكا، ولا كيبدا من هنا وكيمشي هكا. فوالا. la deuxième ordre كاين 3 cas. Z supérieur ou égal à 1, Z égal à 1. Bon. Z supérieur ou égal à 1. C'est la décomposition, c'est K0. La 1 moins T carré sur delta فعلي sur فادي. bon avec le produit en 1P plus same thing. Pour Z égale à 1, c'est K0, le même premier ordre. Un taux moins taux. Voilà. Sur 1 plus taux P, 1 plus taux P au carré. Voilà. Plus. Bon. Pour Z inférieur ou égal à 1, c'est pas la peine de faire le calcul car on need voir le calcul parce que voilà, ça bon. العفو عفو اللي ما عرفوش ما يحتاج. المهم هو التراس. لا K0 voilà c'est la trace dialo avec هنايا 7 TP sur 2. Voilà. Avec TP, ça va retenir, il y a 2 P sur omega P. Omega P, c'est aussi à retenir 2 oméga 0 racine de 1 moins Z carré. عقلت. واش عقل. Voilà. هنا لو تراس ديال هاد الجوجات سي بريسك لو ميم. كون غادي من هنا للزيرو هكا ماشي فيغ لانفيني. هنايا هو الفرق ما بين واحد كيكون مايل شويه والاخر لا. واحد كتعطل والاخر لا، هذا كيتعطل وهذاك ما كيتعطلش كيمشي بالزربه. فوالا. دابا نبداو ابخي لابيل سريع غنديرو شنو كاين هاد لو شابيتر. لو بوس ديالو هو ليدونتيفيكاسيون. c'est-à-dire
je vous donne le graphe ts de t, par exemple à k, et je vous demande de déterminer h de p. Voilà. Le but ديال هذا. On va commencer. La première chose de voir, ou la pente à 0. La pente à 0. Il y a qu'une pente nulle, prime nulle, prime nulle. Alors la deuxième ordre. Deuxième ordre. Je rappelle à mon résumé. ما يكونش nul, يكونش nul, mais هادو كاملين سي nul, nul. Voilà. المهم باش حسبنا ديك الاسبريم وداك الشيء. Voilà. هادي la première chose. pour savoir اش من اوردر. دابا الا افترضنا مثلا انه اسبريم زيرو نون نول، alors c'est premier ordre. Voilà. دابا هنا عاود كاين دو كا. premier ordre. soit il commence d'après 0, S0 c'est 0, donc c'est normal, premier ordre normal. Sinon, S0 différent de 0, c'est généralisé. Par les cas, quand par les cas. Il y a deux cas. Soit il y a un dépassement. في هاد الحالة يكون Z inférieur à 1. Sinon, alors تكون Z entre 1 et plus l'infini. Maintenant, presque confondé, on ne peut pas. نقدروش نميزو بيناتهم للأسف. دابا بلوس كو ابخي من بعد ما كنحدو اش من سيستيم عندنا، راه مازال كيبقى لينا الخير. سي كو اش دو بي تكون مثلا نفترض نفرضو هذا حنا في هاد لوكا سوني اش دو بي كذا كا او 0 sur 1 plus tau p. Alors on doit déterminer هذا plutôt h de p ماشي déterminer هذا et déterminer هذا. c'est quoi voilà. هنا باش comment déterminer هادشي كيعطيونا comme donnée او 0 شحال كتساوي. سي دوني كيعطيوك مثلا المهم غالبا كتكون 1. et on cherche à déterminer هذا وهذا. Là, pour le premier ordre, la méthode c'est simple. Méthode simple. Pour K. Comme on va voir, bon, puisque le graphe a des coins de chacun. Là, il y a un bonbon, c'est K0. Là. Donc, il y a K0. Maintenant, on a K. K, c'est S de l'infini sur O0. Z الانفيني غادي نقراو من الغراف. الغراف غادي يكون معطي بالدرجات وداك الشيء. المهم معطي شحال هادي غتكون واقيلا شي 3 فولت ولا شي حاجه بحال هكا. سي كلكو شوز كوم سا. La deuxième chose qu'on va faire, c'est la méthode pour calculer taux. Taux je كنديرو la méthode le plus simple كنقلبو هنا على 63% من S de l'infini. Voilà. كنمشيو كنرسمو هنايا هكا كنهبطو هادي هي طو. دونك طو جايه من اس دونك اس دو طو تساوي 63% ديال اس لانفيني. ديتيرمينو بهاد العلاقه. سي ا retenir. On peut juste remplacer تما و صافي. هادي هي طو. Pour le premier ordre. دابا ندوزو لحاجة أخرى. حاجة هنا. فوالا. درنا هاد لوكا صافي عرفنا كيفاش كنديتيرمينوها. في بور كارا كنمشيو للفالور فينال نحسبو طو كنمشيو فالور 63%
66%. Voilà, pour voilà pour le cas premier ordre normal. Sinon, premier ordre généralisé, malheureusement, il n'y a pas d'une méthode générale, par exemple. أصلا شفت تكون هذا الشكل voilà K par exemple K au 0 on est مثلا taux 1 sur taux 2 K au 0 واش عقلت على الفورمول مزيان ولا لا إلا نقدرو نديتيرمينيو K مي taux 1 et taux 2 إلا نلقاو علاقة بيناتهم باغ كونطخ نقدرو نزيدو نفكرو مثلا نلقاو لا بونط عاود عطينا البونط تاع هادي اللي حسبتها اس بريم زيرو ديك طو دو موان طو ان سور طو دو كاري توليك عاود دوردر دو وليك سيستيم فيه ايكواسيون وحدة و ايكواسيون تانية دوردر دو واش بقى تما تقدر مثلا تفكر تعوض هنا بطو دو عاوتاني واخا هكا كتخرج لك است طو دو ما تخرجش لك شي حاجة ساهلة يبقاو هاد التاع ما يمشيش دونك سي بوكو دو كالكول ما كيعطيوهاش دونك سي با لابيل دو سافوار كومون ديتيرميني كا طو كا و طو ان و طو دو سي با لابيل دو سافوار فهاد بروميير اوردر جينيراليزي دونك سي با لابيل دو سافوار نمشيو للدوزيام اوردر هي حتى هادي سي بور لو ميم pour des raisons on ne peut pas trouver Z ou oméga 0 نقدرو نلقاو كا لو كا امبورطون هي هادي سيدي هي اللي كتكون بزاف كومون ديتيرمين ملي غنلقاو الشكل ديالها تو فوالا سي فوالا لقينا مثلا اس لقينا اش دو بي est égal K 1 plus 2Z sur oméga 0 P plus 1 sur oméga 0 au carré P au carré. Voilà. Donc on veut trouver هذا et هذا. Je rappelle هذا الشكل. voilà تكون هذا الشكل هنا بونت 0 et c'est un dépassement donc K 0 هنا كتجي لا ميثود الاولى كتجي الميثود هي comment trouver K c'est égal S l'infini sur 0 0 bien sûr c'est donné T1 2 bon je rappelle ici K TP sur 2 voilà si je note la distance من هنا لهنا T1 ou T plutôt on a une formule on a de la formule هي باش كنديتيرمينيو Z se détermine par cette formule D sur S l'infini تساوي exponentielle moins Z pi sur racine ديال 1 moins Z carré voilà هاد لا فورمول هادي غندخلو الالين وغادي نلقاو كتجينا شي معادله دوزيام اوردر نلقاو زد شحال كتساوي هادي هي الميثود باش نلقاو زد pour trouver TP on a ماشي TP mais oméga 0 voilà oméga 0 si vous rappelez que oméga P là شحال كانت oméga 0 bon كانت oméga P bon par définition كانت هي delta ياك moins delta plutôt donc كانت 2 Z oméga 0 racine ديال 1 moins Z carré voilà au carré donc oméga P
Z. Oméga 0, 1 moins Z carré. Je remplace AD en fonction de TP. TP est égal à 2pi sur oméga P. Donc, oméga P, ça veut dire 2pi sur TP. Voilà. Je simplifie AD par AD. Donc, c'est oméga 0, voilà, il y a AD. Oméga 0, c'est pi sur Z racine de 1 moins Z carré fois TP. TP, غنلقاوها من هاد لا فالور من الشكل بويسك راه متدرجة غالبا غتكون هنا شي 3 سكوند ولا شي حاجة بحال هكا. اون تروف تي بي كنجيو كنعوضو هنا اون تروف اوميغا. فوالا هكا كتدار ليدونتيفيكاسيون تاع دوزيام اوردر. Et voilà, c'est fini. C'est fini dans le temps.